Ҫутҫанталӑк министерствинчи специалистсем Чӑваш Енре пакша, мулкач, тилӗ шучӗ чакнине палӑртаҫҫӗ. Хир сыснисем, пӑшисем, хир качакисем вара нумайланнӑ. Ҫак кӑтартусем тӳрремӗн сунарҫӑ квотине витӗм кӳрӗҫ. Ҫакӑн пирки Етӗрне районӗнче иртнӗ канашлура калаҫрӗҫ. Унта республикӑри сунар хуҫалӑхӗсен ӗҫ-хӗлне пӗтӗмлетрӗҫ. Пӗлтӗр тилӗсене тӗп туни уртаракан чир аталанса сарӑлассинчен сыхланма май панӑ. Ҫав хушӑрах карӑксене тытма чарни темиҫе ҫул республикӑра ҫак кайӑка пач ҫухаласран сыхлать. Чӑваш Енре сунар хуҫалӑхӗсен пӗтӗмӗшле лаптӑкӗ пӗр миллион ҫурӑ гектар ытла. Вӗсенчен пӗри Сучковская лаша завочӗ ҫывӑхӗнче вырнаҫнӑ. Канашлу хыҫҫӑн тӗлпулӑва хутшӑнакансем шӑпах унта ҫул тытрӗҫ. Ҫак уҫланкӑра ҫу уйӑхӗн вӗҫӗнче ятарласа сӗлӗпе пӑрҫа акса хӑварнӑ. Халӗ кунта чӗрчунсем, ытларах хир сыснисем апата ҫӳреҫҫӗ. Ҫакӑ тискер чӗрчунсен сывӑ йышне упраса хӑварма май парать, вӗсем урӑх вырӑна куҫса каясран та сыхлать. Ҫынсемшӗн те аван ҫакӑ. Хуҫалӑхсем, ҫывӑхри ялсенче пурӑнакансем лартнӑ пахча ҫимӗҫе, тыр-пула иленмеҫҫӗ чӗрчунсем. Хӗлле те выҫлӑхра хӑвармаҫҫӗ вӗсене, апата ятарлӑ пичкесенче усраҫҫӗ. Ку пирӗн саланец тепӗр эпир. Тӑвар хурса паратпӑр, лосьсем валли, кабансем валли, мулкачсем валли. Паллах, пӗтӗм чӗрчуна тӑвар кирлӗ организма, ҫавӑнпа та тӑвар хурса паратпӑр. Ҫакнашкал столовӑйсем ҫывӑхӗнче шӑпах фотокапкӑнсем лартаҫҫӗ. Кун пек ҫут ҫанталӑкри тискер чӗрчунсене шутлама самай меллӗрех. Фотоловушка ӗнтӗ ӳкерет, каҫхине мӗнле чӗрчунсем килеҫ, пурне те ӳкерсе пырать. И вара учет туса пыратпӑр ҫавӑн тӑрӑх. Йӗрсем тӑрӑх учет тӑватпӑр. Паллах ӗнтӗ, кунта тӳрех курӑнать халь те лось йӗрсем, кабан йӗрсем. Ҫакӑ браконьерсене йӗрлесе тытма та пулӑшать. Кӑҫал, сӑмахран, саккуна пӑхӑнмасӑр сунара тухнӑшӑн ҫӗре яхӑн ҫынна административлӑ майпа явап тыттарнӑ. Тӑваттӑшне сунара тухма чарнӑ, ыттисене штраф тӳлеттернӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Виктор Вавилкин, Вадим Владимиров.